Suav yog txhij tiag tiag. Suav cov qhob noom no ntxim qab tiag tiag, cov qhob noom ntsis no yom. Kim kim no. Yuav ces nqa tom mas nyiaj. Xab mem no tsis nog yom. Hu yuj yuj lug tom tod los ze ze. Cov sub cov daj daj. Thwb tid, thwb tid kuv zov plaub hau nkaus plaub xim xim tsis ntog na, yog cov no yuav thwb no, thwb no kuv pom lawv yuav. Thwb no ntog. Npaj, hauj lwm kuv zov, kuv nrog Paj Yawg zov thwb no, thwb no plaub ntog kawg thiab. Tiam sis koj zawv koj xwb, koj cov plaub hau nws tsis muaj qhov ntxhiab no nkaus, nws, zoo nkaus cov plaub tsis ntxhiab na. Yus cov plaub hau nkaus nws tsis muaj qhov yuav khuam khuam tes ntxhiab. Kho cov khoom ntau tiag tiag lawm. Twb cov khoom noj ua si thiab yom. Cov noj ua si tsis them nyiaj. Mus koj thiab tshaj, lwm hnub tau si pem xaiv xom npua rau muaj ncig pub qaib ua si Suav. Thaub no pem xum ci na los thaub no pem thaub ntau taw kawg. Yog yog. Cas cov neeg ntxov ntxov lawv coj mus ua ntsej muag nyob hauv tej no tas lawm. Tsau khiab xwb. Cov khoom ib txhais cas ne, yus lab nyiaj yus ib txhais xa ua phob tso. Tus laus. No, cov no. Koj puas nyiam? Mas cov no lawv tsis coj muag peb, lawv muag rau Suav xwb. Tam no tub, los thuam. Koj puas nyiam cov no xwb, khuv Suav ntxub rau. Coj mus ze taw xyov puas ciaj. Xab mem no luag zov tab laj luag tsis kam zov yom, nyob ntawm koj mus co yom. Yuav. Ub, yog thov yuav kuv txob no, koj tus muab nyiaj. Thov no pov no yom. Pov no tsam. Tsis yog. Kuv txob tso. Ntov, nus yuav lub hab no mog, nus yuav tom ntej tod. Nyob ntawm koj, nyob tej nkaus ntawm koj. Cov qhob noom tau wb tham twg. No, yuav pob no, yuav pob twg? Yuav pob no. Twb yuav pob no 50 phav. 50 phav los yuav li. Khoom noj kuv nyuag qhov txhij dau seb Suav tus xub kuv hluav dau. Tub, tub, wb kuj yuav pob no. Thwb no, thwb no liab yam tsis tau pluav. Puas yog? Ub, pas mws. No tus kim no, no. Ib pab. Tsis tas. Kuv hais thwb daj no, nws ntim lub tau daj no. Koj noj kuv txob, cas pom yuav kuv txob no ne, kuv pom nus yuav no na. Cov kua txob no koj qab kawg tsis tim rau xwm yuav kua txob hmoov coj los tuav noj kas ntes zoo. No xwb yom. Tus koj yuav nkev xab mab tho. Yuav ntau yuav nkev no hu tsis tag os. Es peb koj pem cov tshuaj pem tso luaj. Yuav qhov no, qhov no tag peb xees. Tau ntshai rau wb, koj puas yog pav? Yog los pav no tsis lo ni. Yog qhov kaum no kis no. Cas cov me nyuam pav na. Cov me nyuam pav no hauj dhau. Lub no mam nqa sab. Thov koj ua ib rau. Koj cov mis no tsuag tsuag yuav ntau. Cas koj tsis yuav cov ib hau los?